Du kan hjælpe, fordi man skal være 2 om at bære. Lige neden for den trappe, hvor du er, der er sådan nogle hvide pedestaler. Doch ikke? Gimip saqqumarsitiviа. Inuit iserusuttut амерлиарторtikkusupпавут. Таавалу эққарсаатерсуутинниллу нутааник писсарсиарлутик. Kultuurinik ineriartortit tiffiussaaq. Nu kunstmuseum pisortaatakorluugaanik uquluttuartilaarlugu. Eqqumituliammi kusanartuliallu namminneq takkuttangillat inunnilli sullissutigineqarunik. Uani pineqanngikkaluarpoq tallimangormat kimiup saqqummarsitineqa. Eqqumitulianik katersugaasivik saqqummersitivittalik 2005 Sven Amma Helene Junge Pedersen tulissutaavoq. For mig handler det ikke så meget om udtryksformer. Alle engersimasumik takutittinerit uannut pingaarnerungillat. Tamatigortumilli pisuqarnissaa pingaarneruoq. Ilisarnartullu eqqumiittullu nutaallu qanganitsallu inissaqassapput. Taamaalisuqarpat pissanganarnerussaaq. Så jo bredere vi kan få det, jo mere spændende synes jeg det bliver. Bjerget Støven. Julie Edel Hardenberg Sakkumitulia Nivingalaratiu. Sakkumastinaran. Mitä syssääkä? Sisämän op amma sisussaaslut. Det er den der den der skib som kom det ud. Nej, den der med hundeslæden. Må du tage på bukser og sko? Det jeg selv har fået. Så jeg tænkte, det kender jeg ikke. Nej, det kender jeg ikke, men jeg ved godt, hvad du mener. Og så efter, vi skal sige til Elgrønland, det er nok det. Ja. Jeg er lidt nervøs for, om det bliver for tungt. Jeg tror ikke, det er for tungt. Altså, de kan holde til 30 kilo, så det er ikke fordi, de burde kunne holde til det sådan. Ja. Du mener som installation, som ophængning? Ja. Vi skal prøve? Ja, vi må prøve. Tja, værsgo. Ekstra. Under Adani. Den nederst, ikke? Den øverst. Og den og så den nederst, ja. Fordi det er måske bedre at få de... Så prøver vi at... Ja, jeg tager lige den her væk. Den længere op? Ja, den skal nok deroppe af. Ja, det kommer an på, hvor langt nede den sidder. Ja, det er okay. Skal jeg prøve, Christine? Kan du komme ud? Nær Pierre. Eqqumittuliat nutaanerusut nutaanginnerusullu inisaqartikkusupparput. Siger Jungelaq. Det er den, der lavede rammerne. De lavede rammerne. Hvor er den henne, Anna? Jungelaq. Prøv at slippe. Jeg sikrer bare. Jungelaq. Das sorliuners pingaarutigingilara uannut assigingissusaa pingaarneruvoq taavalu eqqumitulia tamarmik kalaallit nunaanut attuumassuteqartariaqarput das taakkua uannut pingaarutinerrupput. Det kan godt blive fint. Men det skal lige de der par centimeter ned, så de kommer væk fra lamperne. Ja. Vi skal se det, hvordan det fungerer. Ja, den kommer op.
Men det synes jeg godt, vi kan. Skal vi prøve dem på den anden væg? Jeg synes, det er virkelig, Eller, hvis det bliver stramt. jeg tror, vi skal have, hvad hedder hun, Haris op først. Ja, før vi kan få en fornemmelse for, om det virker eller ej. Fordi Ja. enten så skal der være sådan lidt mere ro ved siden af, eller så skal, altså ellers så fungerer det fint. Ja. Fordi de to andre, de giver sig. Hvis vi holder fast ved at have pedestalen der, så kommer der en pause der. Ja. Ligegyldigt hvad, ikke? Så ligegyldigt hvad vi ender med at hænge der, så kan vi godt adskille det fra det. Så jeg tror, hvis vi holder fast i den som en pause, så kan vi gøre det. Det hænger lidt sammen. 1 minut аттуумассутеқалаарпут эққумиитсулиат нунатсиннут вуутиннуллу аттуумассутеқассаппут Relevans for os. инууп киунера апеққутаатиннагу пингаарнерутиссаақ аттуумассутеқарнера писсарсиффиусиннаанералу нунатсинни Ja, det har en relevans. Og det kan соорунами эққумиитсулиортут нунатсиннерсуусаппут аватааниилли киминнеқарсиннаассаагут Men der skal også være noget, der kan inspirere. ассиингиситаартут инисақассаппут саққуммерситаллу аконгорнииттассаппут эққумиитсулиат қанганисаанерусут тамакку илиниарфиусиннаамата Noget af vores historie, таманна пингаарутеқарпоқ synes jeg også er noget, таматигоортуник саққумерситсисарутта питсаанерусsaaq jo bedre, synes jeg det er. Der er 8, der ligesom er lidt ens i det, eller hvad? Ja, altså de her, så er 8 af dem. Men så Nå, og så er der 3 af de der. Ja. Men de kunne måske godt hænge ved siden af. Det bliver for tæt. Eller du Eller så skal de hænge på den anden led. gør det koreografisk med de 3 øjer ret. Ja, Og så linjer der på samme øje af kanten. ja. Ja? Jeg synes faktisk også, altså jeg synes de her er virkelig gode. Jeg kan bedre lide de sort-hvide end de, ja, de andre er også sort-hvide. Men det får sådan lidt plakat-look. Ja. Ja, det tror jeg er okay. Ja, jeg prøver lige at hente noget stoltråd. Og qatiirikkatut takorlorpaa katersuasivimi eqqumitsuliat nutaanginnerullu inissaqartinneqassasut takorsoqaara eqqumitsuliat nutaaliortut misileraasut misissuisut. Det kan godt være, Ja. at de der skal lidt væk sig. Jeg tror, vi er nok nødt til at banke dem op med søm. Men jeg vil gerne have, at vi prøver med snore først. Og dem, der ikke fungerer med snore, skifter vi ud. Men så kan vi nå at indstille og beslutte os på en højde og sådan noget. Okay. Fordi den der bryder ret meget i sig selv. Så hvis man kunne få... Ja, det ved jeg ikke. Jeg kigger op på Julie og tænker, gud, hvor hun ligger. Ja, det går ikke. Det går ikke. Han må... Vi vil nok hellere på den her over. Med at lave forskellige niveauer. Men det er jo kun et højere niveau, perspektivet, ja, ikke? hvis man så lægger en bund i perspektiv, og så lave nogle andre kvadrater, altså som passer lidt i. Plads i sådan en. Jo. Burde det ikke være nok? Gikkunersut. Men det bliver ret højt. Apeqqutaatingilara. Eqqumitsut. Kalaallit nunaannut. Attuumasuteqarnissaat pingaartinneruara. Bærebræt og sådan noget. Ja. Des gimik 20 års jubilæum. Ugivet 20. Des sisamangorp am saqqumissussagami. Qilanaaqaagut. Eqqumitsutiortartut tamarmi ataasikkaarlugut am saqqumiupput. Atuakkani. Men så skulle den der hænge der, ikke? Jeg har lyst til at hænge den ud fra. Ja, den der skygge, den er ret vild. Skygge er flot, ja. Ja. Attuumasuteqangikkuni taava nunani allani saqqummersinnaagaluarput kisianni maani saqqummersitisoqqassaguni taava uannut attuumasuteqartariaqarpoq. Der er også plads til andre, men vi skal holde инисақартитсиуаннассаагут питсааллуиннартумилли иниссисимассаагут Derfor skal der være, hvis man er enkelt kunstner, så skal man virkelig have et budskab. саққуммерситсивиссатут инит аннертуммата For det ikke bliver en саққуммерситсагаанилу
Paasineqarsinnaasunik saqqummersitsuqassaaq. At det har et budskab eller en historie, Saqqummersitsuqarniaannerluni saqqummersitsuqassangilaq. som har noget på hjertet. Men det kan også godt være Saqqummersitsisut inusuttuusinnaapput kunstnere, som har udstillet. siusinnerusukkulluunni saqqummersitsereersimasinnaallutik. Det er ikke så vigtigt, hvem det er for mig. Hvis de har den rigtige historie, Kiunera apeqqutaatinnagu de har den uqaluttuassaqarpatali piumasusuqavillutillu taava saqqummersitineq pitsaasuussaaq. Og så bliver det en god udstilling. Og jeg vil gerne lave rigtig gode udstillinger. Christine Spor Kreutzmann var sækbjerget sig på ham. Kan jeg ukudas Naja Rosing er sved at kommentere. Måske du kan hjælpe, fordi man skal være 2 om at bære. Lige neden for den trappe, hvor du er, der er sådan nogle hvide pedestaler. Doch ikke? Nu er den nede. At kommentere så er det at kommentere så er det nu andet. Drøsso. Man skal være kreativ. Lisa Kreutzmanns værker. Dem, der er her. Så der er rigtig mange kunstnere, som også er her og hjælper til. Så det er rigtig dejligt. Der stammer på Aqqumitput ilai. Aqqumitlutilluam eqqassarluarn eqqassarneq aallartilluartaramikkin. Der skal være så meget vi overhovedet kan. Der skal både være noget Sorpassuaqassaaq soqassaaq isumasarsiorfiisinnaasatsinnik tarrassorfiisinnaasatsinillu. Der skal også være noget, hvor vi kan se os selv i værkerne, eller som har noget med vores samfund at gøre. Så det skal både være kunst, som Eqqumittuliani inuuffipput takusinnaasaorput en måde at sige det på. Christian Olsen imauqarpoq. Eqqumittuliortuungilanga, kusanartuliortuuvunga. Taamatut oqarnaakusagaara Og der skal både være plads til noget, der er eqqumittuqassaaq eqqarsalersitsisinnaasunik aammattaaq kusanartoqassalluni. men der skal også være noget smukt. Der skal også være noget, der gør det smukt for os. Assiingitsunik saqqummersitsuartassaaq assigingequtillu takutissinnaassagugut tamakku inisaqartineqassapput. Vi kan kun se kontrasterne, hvis vi viser begge dele. Vi kan kun se det forskelligt, hvis vi viser forskellige ting. Og for mig handler det om, at vi skal kunne se bredden i det, vi skal kunne se det forskellige. Så derfor skal vi kunne rumme så meget, som vi overhovedet kan. Das assiintorpassut ilai inusuttuput ilai eqqumittuliornikupput das ukio arlalinni. Nuuk Kunstmuseum skal for mig være et sted med liv. Nuuk Kunstmuseum eqersimarfiussaaq inuillu ornikkusussavaat Opleve noget. Så jeg har en vision om, at der kommer meeqqat takornariat illuqarfimmiullu maaniinnissaannut takortugaqarpunga plads til børn, der er plads til turister, og der er plads til lokale. massuma ammasuunissaanik susuqarfiunissaanillu Og takortugaqarpunga så har jeg en vision om, at det kan være relevant i Grønland. Det skal ikke bare være et sted, meeqqat iliniartineqassapput taakku alakkaamassavaat eqqumittuliornerup sunniisinnaanera. hvor det har noget med samfundet at gøre. Så for mig er det meget vigtigt for os, at vi kan skabe noget, at vi kan være relevante i vores samfund. Så min vision er, at vi helt klart kan blive relevante på den måde. Og så har jeg også en vision om, at vi skal have flere børn ind. Vi skal have mere til undervisning. Vi skal have fortalt Atuartunut aallarterlaanut atuarfinnullu eqqumittulianik angussoorusuppugut. hvordan det kan give inspiration, hvordan det kan give en følelse, hvordan det kan være med til at stille spørgsmål til vores samfund. Så jeg har også en klar vision om, at vi kan få mere kunst hen til også de mindre klasser og til skolerne. Kisimillung maanipung massakun. Marlugatta, hanti maaniulluta. Bisinniarfimmiulluta. Have den ene af, eller hvad? Det var fordi, det gjorde... det skal man først gøre bagefter. Ellers kan man ikke få dem på. Det var Pierre, der fandt ud af, at man kunne gøre det. Ja, en, ikke? Jo, men jeg tænker, det skal være ens rundt omkring. Jeg tænker bare, om det bliver mærkeligt, hvis der kun er... Men jeg tænker, at det ser godt ud, hvis det... Ja, det gør. Men vi har også nogle mindre.
Der er nogle mindre, nogen dernede også. I en lille æske. Eller... Sohta traitin isiaqna tilukkatakasas. Tavalu. Qano. Una imma siullutilaaginnarutsiun. Ajorpiangila. Eqqumitsuliat kalaallit nunaannut attuumassutillit inuuninni pingaaruteqartuarsimapput. Kalaallit nunaanni eqqumitsuliarnerup ineriartortinneqarnera sulissutigerusut tuarsimavara. Eqqumitsuliarnerup ineriartortinneqarnera ataqatigiinnerusummik ingerlassasoq kissaatigaara sulissutigeralugulu. Sulissutigalugulu. Tavalumaani eqqumitsuliarnerup naami. Tavalumaani saqqummersitivimmi eqqumitulianik saqqummersitsinerit nuannerluinnarami maani sulilluni nuannertoriussuugami eqqumituliortartut suleqatigillugit aam nuannertoriussuugami Men det skal have en relevans for Grønland. Det skal på en eller anden måde have noget med Grønland at gøre. Nulatsinut attuumissuqartoqassaaq pissarsifiusinnaasumik taamaattoqangippat soqutaassangilaq Kan inspirere os på en eller anden måde. Et af de eksempler, jeg har brugt Hanslungi assersuusiorfiissaukku taassuma Europamiut impressionistit isumassarsiorfiisarpai af impressionisterne. Det er nogle store taamaattumi kanslungip eqqumituliaanik paisaqarnerussagutta impressionistinik Europamiusunik ilisimasaqassaagut taamaaliornermi eqqumituliat nunatsinut attuumassuteqalissapput egentlig ikke har noget med Grønland at gøre. taamalu pisoqarpat uatsinnut paisaqarnerulissaaq taamaaliornermi eqqumituliat nunatsinut attuumassuteqalissapput taamalu pisoqarpat uatsinnut paisaqarnerulissaaq Den relevans, og så er der plads til det på Nuuk Kunstmuseum. Så giver det mening. Gisami, så er det nu. 2007 Gimip, Sakomersitivik, Manna, Ammanersiorbat, Ukiut, Pulingiluat, Raniusimalakut, Puyanak Domitlu, Numit, Akumetulianik, Sakomersitivimit, Sakomersitivik, Gimik,
Ikkalaallit aqumitsuliortut siammersissusaat takutippaat kimi pilersinneqarsimankit tuuppat taamatut saqqummersitsinissaq suliaruyussuusimassagaluartoq manna saqqummersitsisut atniupput saqqummersinneqarpullu eqqumitsuliat punneruyuk sinnerlugit kalaallit eqqumitsuliortut siammassisussaat takutipparsit ilisseqanngitsuuppallu piviusungorsimassanngikkaluarpoq uyaqqat ingalaamerngit kulaassit pappiliat namminersanaat qalipakkat naqitikkat titartakkallu takusinnaavagut Amerikkamit qinersinermut tikkuartut anersannimut toorsit kultuuriannut kalaallisuunnut aama nunat akornanni politiikkinut tikkuartut takusinnaavagut. Jeg har altid arbejdet med kunst. Eqqumitsulianut tungasunik suliaqartuaannarpunga ilaquttakka eqqumitsulianut qanittuupput ataatagalu katersuaasivimmi tasiilami sulisuuvoq I Tasiilaq. Og kunst har altid været tæt på mig. eqqumitsulianut tungasut pitsangorsaaviguusuppakka At gøre forholdene for kunsten bedre. Jeg har hele tiden haft et ønske om nammine eqqumitsuliaqangilanga uannit pikkoorneer tamakkuliortarput det har aldrig været mig, der har stået og lavet eqqumitsulianulli tungasunik ilisimasaqarpunga til mig. Men jeg har fundet ud af, at jeg ved meget om kunst, og jeg kan være med til at hjælpe. taava maani sulisussarsiortoqammat tamanna uannut eqqumitsulianik nutsinneersunik sullissinissavut ammaammat qinnuteqarpunga quinertumillu atorfinititaavunga Det er den mulighed, jeg har for at arbejde med grønlandsk kunst. Og heldigvis så blev jeg ansat. Eqqumitsulian kalaallit nunaannut attuumasuteqartunik eksperteerusuppugut. Eqqumitsuliornerup silarsuaa sullinngittoorsinnaanginnakku. Men også noget rør med, også noget sanser. Så det er derfor, det er der både noget sans. Ja, det er en, der er i en by, eller der ligger under. Inunera ingerlanerani ukiatamaasa eqqumitsuliortartut qanikkakkit taavalu eqqumitsuliorneq tamaasa sulliutikkusullugit uanammin eqqumitsuliortuungilanga kisiannili sulliutikkusullugit tapersorserusullugillu tas uannut pingaartorussuput